Hai ripengrang, rimchaksotaia ia video-ona. Namtokengakonba mo, indakemina ia video-de anga class 9-ni polynomials-ni exercise-ko start ka·atgenok mo. Mija re·anggipa video an·ching polynomial-ni gimin introduction video-ko nikman·aha. Jerangan nikuja ua video-ko skanggipa nichengbo, ong·jaode na·a ma·sijawa mo, maiko polynomial mingachim, mai dakgipa algebra expression-rangko polynomial ine aganachim, iarangko an·ching skie ra·man·aha. Da·ode ia exercise-ko ka·angskanaha. Da·ode question ong·a, which of the following expressions are polynomials ine aganenga. Ia ka·mao on·sogiminrangara badia polynomial ong·ana, badia polynomial ong·jana. Iarangko check ka·na gita aganenga mo. Da·ode question number 1, x square minus 5x plus 7. Da·ode pangnan polynomial ong·ama ong·ja iako check ka·na gitade skanggipa ia variable-ni power-ko check ka·na nangaba mo. Polynomial-ni variable-ni power-de pangnan whole number ong·gen ne. Whole number ine agangen. Da·ode whole number ine aganade 0-ni a·bachenga 0, 1, 2, 3, 4 dakangaigen mo. Jakrachide bang·agen, hajar lak ong·aigen. Indiba pangnan 0-ni a·bachengronga whole number-de. Da·ode ino variable-ni power ba x-ni power-ara mai, ino 2 aro ino 1 ba mo. X means the x to the power 1. Da·ode 2 aro 1-ara whole number ba mo. Unigimin iade polynomial ong·jok. Number 1-de polynomial. Da·o number 2-koba check ka·atna. Da·ode variable-ara maino x, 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 gimikan x mo. Da·ode ino 3 donga, 2 donga, ino 1. 1, 2, 3. Gimikan 1, 2, 3 gimikan whole number ba mo. Unigimin number 2-ban iaban polynomial. Da·ode number 3 ong·ama ong·ja check ka·naha. Da·ode root over x-de maichim, root over x equal to de x to the power 1 by 2 ne, ikon gisik ra·bo. Da·ode root over x-ko maidake seana man·a, x to the power 1 by 2. X half means de x to the power half mo. Da·ode 1 by 2, iade fraction-sa. Iade whole number ong·ja mo, iade whole number ong·ja. Whole number-de 0, 1, 2, 3, 4 dakgiparangsa. Da·ode iade x to the power half ong·anigimin, da·o iko seate ong·ode mai ong·gnok, 5 to the x to the power 1 by 2 plus 1 dake ong·gnok. Da·ode ino x-ni power-ara fraction ong·enga, whole number ong·ja. Unigimin iade polynomial ong·jawa. Ia number 3-de polynomial ong·ja. Mainigimin ia x-ni power whole number ong·janigimin. Da·ode question number 4. Apsan daken question number 4-ba ia root, ia cube root-ni ning·o ia x donga, unigimin iaba whole number ong·jawa mo, x-ni power, unigimin iaba polynomial ong·jawa. Number 4-ba, iaba polynomial ong·ja. Da·ode number 5. Da·ode x, inoba x mo. Ino x power 1, inoba x power 1, da·ode ia 1, ino 1, 1-de whole number, unigimin ia number 5-de polynomial. Da·ode number 6. Number 6-ban ia 2, 4, 3, gimikan whole number mo, iaba 4-ba, 3-ba, ia 2-ba gimikan whole number. Iko check ka·bo gimikan whole number mo. Unigimin number 6-de polynomial. Da·ode number 7-oni re·baskanaha. Number 7-de minus 11. Minus 11. Mijao anga skiahachimba mo introductory class-o. Ia constant number-rangba pilakan polynomials ong·a. Suppose 9. 9-ara polynomial ong·ama ong·ja ine suppose ong·ode polynomial ine aganebo. Iara mai dakgipa polynomial, ikon constant polynomial ine agana. Constant, C-O-N-S-T-A-N-T mo, constant polynomial. Constant polynomial. Number-rara ong·ode ikon constant polynomial ine agana. Da·ode ia minus 11-ba ge·sa number mo, constant. Unigimin iaba ge·sa polynomial. Iara mai constant polynomial. Chanchie ma·sirikgen. Minus 9, minus 11 dakgiparang, 10 dakgiparang, 100 dakgiparang, 1000 dakgiparang, 999 dakgiparang, iarang gimikan polynomial. Aro ikora constant polynomial ine agana. Unigimin ia number 7-ba polynomial mo, minus 11-ba. Da·ode number 8-ra. Number 8-ban polynomial, mainigimin 5 by 6-ba constant, pi-ba constant mo. Iani value-kode change ka·na man·jawa, 5 aro 6-ni value-koba change ka·na man·jawa, maina iade number-sa, aro pi-ni value-koba change ka·na man·jawa, pi-ba fixed constant number mo. Pi equals to an·ching calculation-o 22 by 7, iko darangba change ka·na man·jawa. Ia actual value ong·ja, indiba actual value Ia calculation-o easy ong·na gita iko 22 by 7 jakkalamo. Iko change ka·na man·ja, unigimin iaba fix, unigimin iaba constant polynomial. Ia number 8-ba polynomial. Da·ode number 9. Number 9, ino x-ni power 2 aro ino 1 mo. Da·ode 1 aro 2-ara whole number, unigimin iaba polynomial. Ia chanchie ma·sirikaha. Mai dakgiparang polynomial-chim, mai dakgiparang polynomial ong·jachim, mija anga explain ka·ahamo introduction-o. Unigimin jerangan ua introduction video-ko nikuja, polynomial maiko mingachim ua explain ka·gipa video-niko nikuja, uko nikuja ong·ode ia video-ko nina skang nichengbo. Playlist-niko sandiemung ne. Da·ode question number 2-na re·baskanaha. Da·ode question number 2-de ninga write the degree of the following polynomials ninga. Da·ode ia on·sogiminrangni degree-ko sebona. Ia on·sogiminrangara gimikan polynomials. Da·ode ia on·sogimin polynomials-rangni degree-ko seskabo ine aganenga. Da·ode mijao anga degree-koba skiahamo, mai dake degree-ko am·achim aro polynomials-ni degree-ara maichim aro maiko degree mingachim, ikoba anga skiman·aha mijaon. Unigimin nichengbo ua introduction video-ko. Ong·jaode ma·sijawa. Da·ode pangnan degree-ko an·ching sandina nangode polynomials-niko ia variable-ni highest power-ko check ka·rongamo. Da·ode ino variable-ara maichim, ino x ge·sa san mo. Da·ode x-ni power-ara ino mai 1 mo. 1 san. X means the x to the power 1. Ino 1 donga, indiba 1-ko serongja. Unigimin ini degree-de baita ong·gnok, ini degree-de 1 ong·gnok. Ini degree, ia number 1-ni degree-de 1. Ino degree ine seatranamo. Iani degree-de, degree of this polynomial equals to 1. Da·ode question number 2-ni degree-ara mai ong·gnok? Da·ode variable mai mai donga ino? Variable-de ia x, x mo. X variable. Da·ode ino 2, inode 1. Da·ode ino highest power-ara mai ia variable-ni, ia 2-ba mo, ia 2. Unigimin ini degree-de, degree baita ong·gnok, ini 2 ong·gnok mo. Therefore, the degree of this polynomial equals to 2. Da·ode question number 3. Da·ode ianiko check ka·taiboha. Ino variable-de x, x, x. Highest power-ara mai? Iano 1, iano 2, iano 3 mo. Dal·batsranggipa, ino highest power-de 3-ba mo. Unigimin ini degree-de baita ong·gnok, degree equals to-de baita 3 mo. Ia polynomial-ni degree-de ia 3 ong·gnok. Da·ode ia apsan dake ia question number 4-niba degree baita ong·gnok, degree equals to 4 mo, maina ia highest power 4, iano 2, ia 4 mo. Da·ode ia 7, 7 means-de mai, inode x, da·ode 7-ko indake sena man·gen, 7 equals to mai dake sena man·gen, 7 x to the power 0 dake sena man·gen. Pangnan power 0 ong·ode 1 ong·ronga. 1 to the power 0-ba 1 ong·aigen, 2 to the power 0-ba 1 ong·aigen, 100 to the power 0-ba 1 ong·aigen, x to the power 0-ba 1 ong·aigen, y to the power 0-ba 1 ong·aigen. Ikon gisik ra·bo. Pangnan power 0 ong·a ong·ode, jeba ong·china 1000 to the power 0 ong·a ong·oba 1 ong·aigen. Iako anga maibao index, mathematics-o radicals-rango skigenne, indiba ia da·ode anga iko ma·sina mangmangsa see mesokenga. Mai dake iara 0 ong·achim, sorry, mai dake ia power, to the power 0-ara 1 ong·achim, iko proof ka·na gita man·a mo. Iko da·o anga proof ka·e mesokjawa. Indiba da·o ma·si ra·chengna mangmang ino see mesokatenga. Da·ode 7-kode mai dake sena man·a, 7 to the power x 0 dake sena man·a. Means the 7 into x to the power 0 ino maichim 1 mo, 1 equals to the 7 man·pilenga. Unigimin iano x-ni degree-ara, x-ni power-ara 0 mo, ino highest power-ara mai ong·enga 0. Unigimin ia 7-ni degree-de, ia polynomial-ni ba constant polynomial-ni degree-de mai ong·gnok, degree equals to 0. Pangnan constant polynomial-ni degree-de 0 ong·rongen. Ia suppose 6, ia polynomial on·soamo, ini degree-ara baita inode pangnan 0 on·atebo. X dongja ong·a ong·ode. 9-ni ia polynomial-ni degree-ara mai inode 0 on·atebo. 100, ia polynomial-ni degree-ara mai inode 0 on·atebo. Number-ara ong·gipa polynomial-ni degree-de pangnan 0 ong·gen mo. Chanchie ma·sirikengaha. Da·ode pi, pi-ba ge·sa constant, iaba variable ong·ja, iaba fix. Unigimin ini degree-ba mai ong·gnok, degree equals to 0. Pi-ba ge·sa number gita chachan mo, iaba constant, fix ong·gipa. Unigimin ini degree-ba 0. An·ching ma·sirikgenok mo angni explain ka·ako. Da·o ma·sirikjaode nitaibo, chanchipe mo. Chanchipe ia x square plus 1, ini degree-ara mai, ia 2 ba mo. Ia variable-ni maibakosa nichengaibo, ini degree de 2 ong·gen ba mo. Chanchipe x cube plus x, x cube plus x ong·ode, inode x means de x to the power 1. Da·ode dal·batgipade to maichim 3 ba mo, ini gimin degree de, ini degree de, degree de 3 ong·genok. Suppose x plus 1. Da·ode inode x ni power ara 1 san. Ini gimin highest power de ino 1 san ga·akenga. Ini gimin degree de, degree of this polynomial is 1, degree 1. Suppose iaba ge·sa polynomial, iakon constant polynomial ine agana. Da·ode ino x dongja. Ini gimin ini degree de mai ong·gnok. Number ara ong·gipa polynomial ni degree de 0. 100 ba ong·china, 1000 ba ong·china, jeba number ong·china mo. Indiba number aragipa ba constant polynomial ni degree de pangnan 0 ong·ronga. Chanchia ma·sirikjok mo ikode. Ini gimin angni ia exercise-ko skiako ma·sirikengenok name manchan. Aro ia maidake iako polynomials ong·ama ong·ja iko check ka·gipakoba ma·sirikengenok. Aro changsa aganataina polynomials ong·ama ong·ja. Suppose x square plus x dakgipa ong·ode polynomial ong·aigen. Polynomial ong·aigen. Suppose x square plus x plus 0.1. Ino 0.1 ong·ani gimin saoba chanchinaba donga, iade polynomial ong·jok ine nimina. Ia number de, constant number de jeba ong·na gita man·aigen. Jeba ong·na gita man·aigen. 1 by 2 ba ong·na gita man·aigen. 0.4 ba ong·na gita man·aigen. 0.6 ba ong·na gita man·aigen. 0.001 ba ong·na gita man·aigen. 1 by 16 ba ong·na gita man·aigen. Jeba ong·na gita man·aigen. Example ong·atenga. 1.6 x square plus 2.4 x plus 1 by 4. Ia polynomial ong·ama ong·ja ine saoba sing·naba donga. Da·ode ia point dongani gimin, ino fraction dongani gimin saode chanchinaba donga. Oh, ide polynomial ong·jok ine nimina. Polynomial ong·ama ong·ja iko check ka·nade, kali mangmang maiko check ka·na nanggen, ia variable ni power mangmangkosan check ka·na nanggen iakosan. Ia variable ni power whole number ong·a ong·ode, ia whole number ong·a ong·ode, ia coefficient-rangde jeba ong·china, ia number-rangde jeba ong·china mo. Iade polynomial ong·telaigen. Jekai 1 by 4 x plus 2.6 x square plus 2.1. Iara polynomial ong·ama ong·ja ine sing·ode ong·gen. Maini gimin x ni power 1 aro x ni power 2 whole number. Iarangkode ninabe, ia constant number-rangkode, ia coefficient-rangkode jeba ong·china, fraction ba ong·china, point ba decimal ba ong·china. Indiba ia variable ni power whole number ong·a ong·ode, iade polynomial ong·aigen. Indiba mai dakgiparang polynomial ong·joa, ino niatsrangna mo. Mai dakgiparang polynomial ong·joachim, jekai polynomial ong·jawa niattaina, manderang hala ka·sranga mo. Sepango mande bang·ani gimin hala ong·aine. Da·ode mai dakgiparang polynomial ong·joa iko niatskana mo. Da·ode chanchichipe, root x plus x dakgiparang dongode, ia root ni ning·o, ia root over ni ning·o variable dongode, x ba ong·china, y ba ong·china, jeba ong·china mo, z ba ong·china. Variable ia root over ni ning·o dongjokode, iade mamung saloba polynomial ong·joa. Maini gimin, da·ode root over x equals to de batachim x to the power 1 by 2 mo. Da·ode ia 1 by 2 de fraction sa, iade whole number ong·ja. Ini gimin variable ni power fraction ong·ode, whole number ong·ja ong·ode, mamung saloba ia algebra expression polynomial ong·ja. Ini gimin iade polynomial ong·joa. Aro suppose 1 by x. Ia 1 by x ko mai dake sena man·gen? Ia 1 by x ba polynomial ong·joa. Da·ode 1 by x ko mai dake segen? X to the power minus 1. Da·ode x ni power ara ilo minus 1. Minus 1 de whole number ong·ja, whole number de 0 na a·bachenga 1, 2, 3 dakesa chananga mo. Minus 1 de ia 0 ni jakasichi baksa, whole number ode minus 1 dongja. Ini gimin ia x ni power minus 1 ong·ani gimin iaba polynomial ong·joa. Ini gimin 1 by x dakgiparang dongode, 1 by y dakgiparang expression-o dongode, iarangde polynomial ong·jawa, ne? Da·o anga example, last example mesokasrangna, jedako uibatna gita, suppose x plus 1 by x plus x square plus 1. Iara polynomial ong·ama ong·ja ine sing·ode, maiko chanchignok pangnan ka·machipak x dongode, y dongode, z dongode, variable fraction-ni biap ong·a ong·ode, mamung saloba ia polynomial ong·jawa. Mainigimin ia 1 by x-ko maidake sena man·gen? X to the power minus 1. Tade ia minus 1-ara ong·aha negative, whole number ong·ja. Nigimin ian dakgipa expression-rangde polynomial ong·ja. Aro ian dakgipa expression-o dongode mo. Suppose root over x plus 1, iaba polynomial ong·jawa. Root over y plus x plus 1 plus y square. Jeoba dongchina ia root over dongjokode, jatchioba last-oba dongchina ia dakgipa root over variable-o dongode, ia mamung saloba polynomial ong·jawa. Anga chanchia ma·sirikgnok. Ianon donaina da·alnade, nisoenggipa sakantikon mitela. Re·baenggipa video class 10-na tariatskagen. Class 9-na, 10-na, 9-na, 10-na dake tariatgen ne. 9 ba 10-niko niaibo, 10 ba 9-niko niaibo. 9-rangnade bilongen lap ong·gen. Mikkang bilsi poraigija, poraina nangpilgija aram ong·e maibana man·gen mo. Diban 10-ni manderangba 9-nikoba niaibo, jedakode ma·sibatna man·a gita. Da·alnidan donainaha, mitela sakantikon nisoenganina.